Mga kapartners, buena noticia. World famous Santa Cruz Island, Esperanza ay abrean na venedero Desyembre 20 or pecha 26, dia de Sábado. Este después aprueba el Protected Area Management Board, el mga protocols que debe implementar na operasyon del mencionado isla a mediante el pandemia COVID-19. No menos 150 mga guest lang el kung quien ay permitiman tour principia alas 7 del aga hasta alas 2 del tarde. Pero el día del lunes y viernes, amo el designado día que necesita hacer el general cleanup na lugar, por eso hindi acepta mga guests en este mga dia. El Protected Area Management Office ta acepta ya ahora mga bookings principia alas 9 del aga hasta alas 5 del tarde, lunes hasta domingo. Base na protocol kay el manifest form, health declaration form, y commitment form ay man send via email y necesita ko na se man fill up el mga persona quien ya man book para anda na isla y man send otra vez via email para el confirmation del transaksyon. El mga bookings que no ay pwede completa con el forms considerado como null and void. Tiene también e-flyers del lista del mga do's and don'ts y protocols ay man email también el gobyerno lokal na kliyente del Santa Cruz Island. Todo mga kliyente del Santa Cruz Island debe usa face mask y face shield mientras taman transact y mientras a bordo na pump boat, lleva quarantine passes or IDs, observa social distancing y usa life jacket.